Mwandĩki mũnene mũveanĩ wa ũkui wa kĩsevenĩ Terry Mbaika na mwene kĩvĩla wa kĩmanyĩsyo kya Kenya Advanced Institute of Science and Technology mũsyĩnĩ wa Konza kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmethĩwa na ĩvinda yũmũ kũneena na ene nthĩ ala meivikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma ũla ũnaĩ minista wa ũtandĩthya kaũndĩnĩ ĩsu ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, kĩsionĩ kya Yenzau, Kibwezi West, ĩtina wamo kwambĩĩa kũta sera sya President William Ruto. Ngemi sya one term na Ruto must go syauswa nzevenĩ kuma kwĩ ene nthĩ ĩtina wa Professor Mutisya kũweta kana athũkũmaa ungu wa President, kĩndũ kĩla kyatuma atongoi onthe ma ngalĩko ya silikalĩ kyathĩnĩ kĩu maumĩw'a ngemi sya kũmasiĩĩa kũneena. Kennedy Mulinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. I'm also here because I work very closely with William Ruto. I also work very closely. Nĩ kavindanĩ kala enambĩĩsya kũta sera sya President William Ruto kyathĩnĩ kĩĩ kya kumasya Doctor Sonia Nzilani vala ũneeni wake ũvalanywa nĩ ngemi sya one term na Ruto must go kuma kwĩ ene nthĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Maweta President Ruto nĩũemete kũendesya nthĩ ya Kenya na mbee. And because you are, we must continue working together. Now, Vala maũndũ matanetha me kĩvathũkany'o kwa mũandĩki mũveanĩ wa ũkui wa kĩsevenĩ, Mwandu Teresia Mbaika. Maisha yao inaendelea. So governor, with all of us, because we work very closely, let us see what we need to do to help these young people. Continue with their life, continue with their education, and be the great people that their mother would have. And I think as young people, we have a responsibility. We have a future that we must build ourselves. So all of us, Ona ũu wĩ vo, kyathĩ kĩĩ nĩkyausya na kũendeea na mbee ta vau tene, na ĩtina wa spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu kũlikĩla katĩ vala imũmete nyinya wake Doctor Sonia. Angel Marion Wangui waweta mwanya ũla nyinya wake watia ndwĩsa kusũw'a. Thank you for making my brother and I your biggest investment. You did very great acts, both big and small, and we both know the list would never end. We promise to be everything you ever wanted for us. The unmeasurable love you had for us, the mother's kind, that is found nowhere else, has left a void even to other people you considered and treated as your children. I thought you were immortal. Although you lived to prepare me for this moment, no amount of preparation readied me for this. You too underwent the pain of losing a mother and somehow overcame. I hope I too will overcome. Ũneeni ũla ũsyokelelwa nĩ namba kauta ya atongoi ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ vo ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior na ũla wa kaunti ya Kitui Doctor Julius Makau Malombe. She championed the preparation and approval of Makindu Land Physical Development Plan, a milestone that unlocked development potential that was last planned in 1978. On Konza Technopolis, Doctor Sonia chaired the complex inter-county planning committee that considered and zoning and planning of the 10-kilometer buffer zone that abuts Kajiado, Machakos, and Makueni. On land rights, Doctor Sonia championed justice in land matters, what Senator Maanzo was saying, overseeing and planning the surveying of major settlements and ensuring preparation of plans to facilitate issuance of 1,000 titles in Soko Mjinga, Micheweni Mjini, in Kibwezi, as well as spearheading the letters of offer for Kathekani B in Mtito Andei. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Lucy Mũlili, ũla wa Kitui Augustin Kanani, mawaziri kuma silikalĩnĩ sya kaunti sya Ũkambanĩ na ma MCA nĩ katĩ wa atongoi angĩ ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ. Mũtongoi TV kuma Yenzau Makindu Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.